Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapauwan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Parikot ko ni ading mo. Apay nga taarwam na ti mangisangpet iti di nakukwa. Sigurado alinibas na dagijay. Anya ka di man ang tinsangpet na, nang. Nabnabsog tibag na nga imbati na sa rimwar. Kinitak no anya tilinaon tibag na. Kat agduduma a notebooks ti kaadalan na. Ay, An-anuan na ngay dagijay. At dapay nagnagan ti kaadalan na. unay mutten ti kabsat ko. Sapay ko mataag baliw mutten, nupod no akas jay ti aramid na, nanang. Wan nga rudan ako, tani. Kababaing tikas jay ngar aramiden na. Imbag tasimmangput ka na nako. Apay aya nga agisangput ka iti saan mo ako kwa. Anya man ang tinakita yung insangpet ko, nanang. Ado tinakitak a notebooks ijay bag mo. Kaasimot ti akin notebook kadagi jay. Manumat laang dagijay, basit laang mat. Uray pay. Kasanon ngay no agri paso dagiti kaadalam. No sika ngay ti alaan dati notebook na. Saan ka kadimat amasurog? Basit laang mat kunakmanan. Ay na anak ko disiplina am tabagim. Maditikas tang aramid mo. Bimalbalasangan ka nga agala ti di mo mutkukwa. Anyan tulaangan ngay ti bagadaken ka. Notebook laang mat. Basit laang abanag dayjay. Ay na, saan na basit laang abanag dayjay anak ko. Agsakit tinakam ti akin kukwa. Alaam ki din, maibilang abasol dayta. Madlaw ko kat kumarkaro ti panagalaala ni Verna kadagiti saan na kukwa. Awan, di ka pa kasiksikuran. Di pa'y agriri na gitakin ko kwa, sigakit din ti agriri. Basit labanag na jay. Dayta kat ti madiken ka. Imbes at tulungan ta di anak ta mangikat iti mading aramid na. Panuynoyam mo. Nuang aya, wano kaldeng tinala na. Nabalor aya, notebook lang mat. Kita man lakay. Napatag ti notebook iti may isang agad-adal. Tapag-reviewan na dayta. Dagiti na isurat iti notebook na. Pinuwarada siguro isa pinindot nan. May sakamot, konsintidor. Naiwaraman wano saan arumbang nga alaan. Kaasimot takin kukwa. Irikap kontirom tayo, namapay adi ka pala rumwar pa. Birbiro ko tayo notebook ko, sir. Awan mo tan, kat dani pa eksamin. Nang ikabilam ka di iti notebook mo. Apay sa pulam. Adamad na gito inayol na, sir. Kurang mo tan iti may sa notebook. Awan mo ti makitak a notebook kadag iti rabaw ti pangikabkabilan yu iti notebooks yu. Hun nga rod, sir. Pinanawak la itay. Awan, ti pag-review Ala, makireview ka langan iti notebook dagiti kaadalam. Asino ngay nga ta tinangala. Pag-review hakon ngay. Nabayaga ko nga agun-unoy iti panagayat ko kin ka. Ngam dinakmat lasong bata ng solidad. Pasensyakan. Ngam ingkarik iti bagik, ama sapol ama pagadal ko pa iti kabsat ko ani Verna, sakbay ama ki asawa. Saan tayo matapan laki asawa ti kidkidawag? No di ka sung batam ko man ti panagayat ko. Intun day takasar, ta sa anak mat nga apurado. Masung batan naklakit di, naragsaka kon. Amang ano yung tunsong batan ka, kat asawa man ti kanayon mo nga ibaga. Sa anak pa'y anak kasagana ama ki asawa, kunak manen. Ikarik, agurayak, aginggat nakasagana ka na makikalay sa kanyak. Jay, anda ko mamat talagad ko ken ka, Panunutek pa'y. Ipamaysak ko mapay apagadalan ni Verna. Kan kayat ko ama kalepas, sakbay dagita abanag. Kunam anabiit pa'y anapukaw tinutbok mo. Ita,
Libro man ang tinapukaw mo. Jakman amo nanang. Idi pa'y nga dagtatakaw iji pagadalan mi. Kanayon nga da mapukaw. Ay kanayon lahagit din ang mapukawan ka iti gamit iti pagadalan. Kanayon akmet agumatang. Kung nati may sa akaadalak, ani ka no Verna akaaroba tayo tinakaigam iti librok, sakbay anapukaw. Iso nga tati mga ala kadagiti gamit mo ijay pagadalan. Kasano nga tama mo? No asino ti agtatakaw, nanang. Nakita ka pimanaw ni Verna iji balayda, nanang. Inak man iji balayda? Anya ti aramidem ijay no awan mo't ni Verna ako nam. Agdalaang kayat ko adoktalan, nanang. Ay kasano ko anak ko. Anya ti aramidem. Mga anya ti pagawatan dagiti kabalay na. Masapol adoktalak. No agpayso nga iso tinangala iti librok. Nangina day jay a libro. Ala, ingkan. Ay sayang mo't nga agpaiso ti libraw. Kumaa, nusag sa sangagasot laang ti bayad dayjay a libraw. Nakaumay kamot basang. Awan ni Vernano iso ti masapul mo. Nakita ka pimanaw, nana. Imbaga na, nga adda ka no ti librok, iti ayan dagiti gamit na. Mabalin ka di nga umay ko alaan, nana. Saan kumot nga amo day ta libro basang? Mabalin ka di nga umunagak, nana. Takitaag dagiti gamit na. Sige, umunag ka basang. Day tabasit nga istanti ti ayan ti gamit na. Kitaem dita. Agyamanak, nana. Mala, makaamukan amang kita, taad aramidak dita kusina. Adda ka dito'y kusina. Asino tinakitak dita salas? Saan mo ta ni Verna? Ni Fe akaruba. Kitaan na kano ti libro na iti ayan dagiti notebook ni Verna. Langgong kaabakbakitan. Apay abinay amang kita kadagiti gamit ni Verna. Kasanon no makita na nagiti inalala ni Verna agamit nagiti kaadalan na. Kuna na mga amin nga imbaga kano ni Verna kitaan na ti libro na iti ayan dagiti gamit na. Pudno nga ta nga imbaga ni Verna. Imposible. Dagiti gamit ko anapukpukaw. Pencil case, eraser, notebooks, coin purse, panyo, ado a notebooks dagito eh. Ni, adapay nagnaganda. Alaag ti libro ka notebook ko. Adda ka di ti libro basang. Adda, nana. Inalak pa'y ti notebook ko anapukaw. Adagam kan kwa na, nana. Saan mo ka ding amo nga dakan kwa na day ta notebook basang? Saan, nana? Agraman day ti libro. Napukaw. Ngam ada nakaibaga ani Verna tinakita daan na odi ang nakaigam. Kasta ka di basang? Ay, pasensya ka ang balasang ko. Alaag nga rod, nana. Masapol ko ngamin dagitoy. Dagiti daddo maagamit ko ang nakitak ditoy. Saan kon nga alaan? O sige, inakon, nana. Nakita nakit nga rood nagiti anday ti ayan ti gamit ni Verna. Di kalakit nagpanunutan. Ngamrumbang laeng nga alaan na takukwa na ka nga road. Masapul na akas iti kunana. Ngam iwaragawag to ti inana at tinakaw ti anak mo nagiti gamit na. Panagkunak kat husto ti inaramit ko. Saan arumbang aguman ti kukwa ti sabali. Ngam may babain ti anak mo agraman da tao. Kaya't mo ka rin awagan da ti anak ta itagtatakaw. Panoy-noyan ta ka di ti anak ta iti madingaramid na. Bimalbalasangan nga agala iti saan namit ako kwa. Si kamot ti masabat kofe. Naggapam ka di? Di tabalayo, manang. Mapukpukaw dagiti gamit ko iti pagadalan. Inalagayam ni Verna. Anya? Ada ka din ni Verna di tabalay? Awan, manang. Nagpakadaak ka ni Nana Norma nga inakitaan ti gamit ni Verna. Iso dagito eh.
Kasano nga amo nga adda ka ni Verna? Ada na kaibaga ani ka nover na tinakita daan na ngala. Pasensya kan ading ko, ah. San abale, tanga alamon. Embati kung dagiti daddo maagamit ko ang adakan ko na. Idi pa'y ang mapukpukaw dagi jay manang. Anya dagi jay, ading. Pencil case, eraser, ballpen, panyo kung daddo mapay. Ada nga minagan ko nga insurat ko kadagi jay agamit ko. Iso ang mabigbig ko. Day, adamot igam mo a libro kan notebook, anak ko. Inted na ka di matlaan. Awan ni Verna iji balayda, nanang. Ado pa'y ijay ti agduduma agamit ti kaadalan mi. Imbag tapi nalubusan na ka anang kita. Imbagaklatan nga imbilin ni Verna, nga uray saan. Ay, nagalaasan. Agtatakaw a babae. Mas daawak nga adaken kwa na dagiti daddo maamapukpukaw idi agamit ko. Ay, di mo ka dinadnadlaw. Nga iso ti mangal ala ka dagiti gamit mo. Saan mo nanang? Manipot ita, adaywak dayjay a Verna. Rumbang laeng. Kita dagiti gamit mo. Taamangan no adamanan agpukaw. Inala ni Fe dagiti gamit na nga inalam. Anya? Imay dayjay afe dito'y balay? Apay nga intadyo. Damagam akan ni Nanang, no kasano nga inala na. Nanang! Ayan niyo! Apay nga intadyo ti gamit ko kanife. Masuron ka, nga inala na tigamit na nga inalam. Apay nga inalam tigamit na. Kukwak dagijay nanang. Apay nga intadyo. Imbaga na nga adda na kaibaga nga inalam. Kuna na akitaan na kadagiti gamit mo. Apay a pinalubusan niyo anang kita kadagiti gamit ko. Kukwak dagijay. Impakita na kanyak dagiti nakasurat anagan na kadagitay. Kuna na pa'y ako kuha na dagiti daddo mga adda di tagamit mo. Ngam jay laeng notebook kan libro tinala na. Mistake ti naramid yo. Apay a pinalubusan niyo akinita na dagiti gamit ko. Anya ka di ti marikrik nam ita anak ko. Masayangan ka, wano nabainan ka, gapoy tinapasama. Amangan no adama di nga ibunga tinaramid yo, Nanang. Sigurado ang nabainan ni Verna. Wano, masayangan ka dagi jay. Si kaman ti mangibaga anak ko. Madi ka di tinaramid ko. Maawatan kayo, Nanang. Mayat ti inaramid yo. Ngam ti parikot, noan niya ti ibunga na ka ni Verna. Kastamot timbaga ni tatang mo. Amangan ka no ichismis ti ina ni Fe tinapasama. Sigurado nga ichismis na. Nalaing ang makimarites dayjay abakot. Ha? Anya nga iti aramidak ita. Ada iti kwarto na ni Verna. Nasakit-lakit di tinakam na. Ngam di na mangarod ko kwa ti libro kan notebook. Sigun iti nabasak, tapno saan ka nung agsakit tinakam ti kasta a tao, ikam ka no iti banag apakaragsakan na. Kas kumaitian niya. Makita mita, tinaramit mo. Inuwaras ni Eva ang agtatakaw ti anak mo. Kuna nga minnife nga da kanu pamalubos ni Verna ama panaalaan ti gamit na iti ayan ti gamit ni Verna. Naglakad ka nga alilawan. Awan ka naman timbagbaga ni Verna. Panagkunak katawan dakes na iti inaramid ko. Para kanya katrumbang laang dayjay. Rumbang pare ti sa bali a tao. Ngam pagdaksan mo ti anak mo. Kasanungay ama pagbalbaliw ta ti anak ta. No kasta ka mo. Naimbag ta na sabat ka dito'y dalan. Sika agbibigbig. Gapo ka di, ta inalak ti gamit ko iji balayo. Imimayak aya ija balayo anangala iti gamit mo. Iji pagadalan tinangalaam iti gamit ko. Adaya inalalak a gamit mo. Uguri man tayo pungot ka man lang. Iba na mabuk ko! Anay ko! Ano ti
makitak ijedalan. Ay, aguray ka man. Mangalak iti pang-or. Tainak man pang-uran da dya babae. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggem, tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ang mapukawan iti gamit iti pagadalan ni Fe. Kat adda na kaibaga ani Verna ti mangalala. Napan nga ni Fe ti balay da Verna. Kat ti ina ni Verna tinadanon na. Inala na nga dagiti gamit na. Kat idinamuan ni Verna tinapasama. Nakapungtot daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Anya ti makitak ijedalan? Ay, aguray ka man. Mangalak iti pang-or. Tainak man pang-uran da dya babae. Hoy! Hoy, babae! Ay, idarom ka iti inaramid mo iti anak ko. Ang dardarad ti kinaramutam. Trespassing day anak nyo! Apay asimrik iti balay me! Inala nakit din ti gamit ko! Kukwa na dagijay nga inalam. Ay, agtatakaw ka. Imbag tayo may kayo, nanang. Impungot kan kinaramutan na kit din ni Berna. Apay nga impungot na ka? Imbaga na ako kuha na kano ti libro kan notebook ko. At adapay nakasurat anagan ko ijay. Oh, apay ngagtartaray ka. Anya tinapasama ken ka. Kinamatnak ni Nana Eva iti pang-or tatang. Apay kinamat na ka. Ay, idarom ko na itang iba. Sakit din tilukwantis ni nalbagabakbakatan. Imposible a kinamat na kano awan ti makagapo, Verna. Masurunak ka ni Fe. Iso nga impungot kan kinaramutak manang. Anya? Apay ang nagaramid ka manan itinayon ti basol mo. Apay anayon ti basol na ako nam. May saka man. Tatang, amo tayo nga inala ni Verna dagiti gamit ni Fe. Adda nga rod karbangan na ang mangala. Ita, isupay tinangdangran kan ni Fe, tatang. Alaam day ta libro ken notebook mo ang nasuratan itinagan mo. Tambapan ta iti ayan ni Kapitan. Inta agdarom. Ingam, napgusti rupa ka nakaramutan, nanang. Husto! Tapno makita dati nakaramutan arupam. Napgas. Mapantapay iti doktor. Tamangalata iti medical certificate. Anadangran ti rupam. Multa ang dalakit diti awanan bae na babaeng agtatakao. Intang harod iti doktor, tanapgas ti rupak, nanang. Nagtadam ti kukuna, anang karamot iti rupak. Ay, kaslan tukit di kulduroy tarupam taon. Ay, pabaya da kiti nanginati inaramid na. Ay, makaammo da pa'y iti gastos iti doktor kan agas. Kasano ita daytan? Adot kaadalan nyo anang panagnak nga inalam ti libro na. Adda pa'y nagan ni Fe nakasurat iti libro kan notebook na. Kunak nurabak ko laang ti panangalak. Tabasit laang matabanag. Anya ita ti pagmulta ken pagbayad mo iti agas. Kastamutan iti doktor. Amumut nga awan trabaho mikin ni tatang mo anak ko. Di ka kumamat namin agar-aramid iti saan nga umno. Basit laang mo ti sweldok ading ko. Isula ang ter-aramatan tayo dito'y balay. Ita, kapilitan nga agutangak. Apay adyak maawatan ti bagik. No da makitak. Saan ko malapdan nga alaan? Addakan ka amang disiplina di tabagim. Pakaisag makam day nga aramid mo, ading ko.
Apay nga adu kada kayo ti mapukpukawan iti gamit dito'y pagadalan. Ado ti nakita ka notebooks, ganda dumapay, di balay da Verna, sir. Ado apan nyo. Mabigbig ko, ako kwak di da duma. Ngam saan ko nga inala, sir. kami sir, kanayon nga damat mapukaw. Mabigbig mo kani dagiti kukam ang nakitam ije balay da Berna, fe? Wan, sir. Ada istanti ijay anangikan na kadagiti banag nga inalala na. Nalabit nga inalala na dagijay sir, taadumat. Kat ita, naglangan, tamabain siguro. Kat ibagak kada kayo. Nalabit nga adda sakit na, nga agalalatan itis anak kwa. Idarum tayon asan, tapusan amarwan. Saan? Itikas di klase ti sakit. Saan apan ang idarom ti pan nakarisot na. No di kat pan nakaawat. Aw-awaten tayo kadilatan, nga oray taktakawan na tayo, sir. Saan yu pa'y ahusgaan? No adda pan nakabalin na, kat tulungan tayo. Tapno agbalbaliw, ti kaadalan nyo. Imbag ta nasabat ka dito asidag ti pagadalan. Apay, manon nga aldaw asan asimsimrak ni Verna. Ha? Naglanglangan ka di, sir? Ti amo kat sumsumrak. Masapsapa akmat ngamin ama pan agtrab-trabaho. Bagbagaam, tao may agadal. Sayang, umadanin ti panagturpos da. Sige, tabagbaga ak, sir. Adda atap ko, ma'am. Nga agalalatan, itisan na ako kwa. Kastamo ti atap ko, sir. Kat datayo nga adda iti aglawlaw na ti makatulong kan kwa na, tapno agbalbaliw. Agyaman ak tamaawatan nyo ti kasasaad ti kabsat ko, sir. Un ma'am, kat sapay ko ma, tagbalbaliwan. Kan pakibaga, asumrak ko ma iti pagadalan. Madanaga na, tasan meten arumrumar ni Verna. Kanayon nga agkulkulong iti kwarto na. Nabainan wano nasakitan siguro, ana, nang. Anya nga ro ti aramiden tayo. Dayta nga ron ti parikot itananang. No madipres, maditi itdan na kankwana. Ay, nagriigat ti kastoy. Babae pa'y mat nga rod. Ngamno apay akasta ti aramid na. Adda sakit na nga agala. Nakasahan ko alatan iti lamisan. Ngam kasla dayo tayan ti panunot mo. Ada ibagak kang kawili. Kat sapay la ko mata maawatan na. Anya ka di dayjay. Kasla na dagsan launay. Di nga min Verna. Adda aramid na nga agalalatan iti saan na ako kwa. Anya? Kasta ni Verna? Uwan nga ron. Sapay, saan anasaya at no paayon no pabainan ti kakasta? Saan ka kadi ako mayakay kanya? Gapul ti kas di akasasaan ti kabsat ko. Napudno ti panagayat ko ken ka. Amin anapatig ken ka. Napatigmat kanyak. Agyaman ak nga ron. Taman nakaawat ka, Willie. Agkulkulong latta ka din ni Verna at ita kwarto na. Ada pamabasol ko ken ka. No di mo binayan ang simrak ni Fe, saan ko maakastoy? Adda ka di apanoy-noy am ti anak ta iti mading haramid na. Kasano ko maamapagbaliw tano kasta kamot. Napagbaliw mo nga rod, iti inaramin mo. Saan ka di amadikat lang nga rod tinagbanagan na? Ay, agpada kayo adyak matukod a panunutan no anya a klase ti adda di ta panunot yo. Di ka man nabakbakitan. Anya nga ita ti mariknam, tagkulkulong ti anak mo. Oh, Willie! Sika ka din dayta? Uy, si Kamet, Carl. Oh, nabayag dito nagkita. Nagkaadalan tayo ti kolehyo. Ngam italang manan nga kita ta. Wen, dito yak amang isursuro. Apa anak ka umay kamat dito eh? Adaman sabsabungak dito. Malagip mo ka ni, ti gayem ta amay sa itan a psychologist. Wen, guidance counselor iti may sa pagadalan. Apay ka di bro? Jacob Satyar Armag.
Adan sa sakit na. Agalay ti san na ako kwa. Kaya't ko atulungan. Malagip kon, bro. At damat estudyante, akas tati ugali na. Agnagan iti Verna. Ha? Vernamat tinagan ti kabsat ni Soledad. No kasta, may maysa ti kayat taatulungan? Masapol nga alukuyok ni Verna mapanagadal tapno makaturpos, nanang. Namin adon a kinasarita. Nga mabain ka no amapan ijay pagadalan. No kasta nga rod, kasauklaan ti principal iti sabali a pagadalan, taumakarlaangan ijay. Padasam akasarita anak ko. Bareng maalukoy mo ti kapsat mo. Saan kat aday taagkulkulong latan di ta kwarto na tararamiden na. Wanang, inak kasarita ni Verna di ta kwarto na. Di mo kadi kayat ti makaturpos iti panagadal mo? Kayat mo kadilaang ti nakakulong di ti kwarto? Mabainak nga agpakita ijay pagadalan, manang. Nakasarita kon ti principal iti sabali a pagadalan. I-transfer kan ijay. Agtransferak, manang. Wen ading ko, ngam ikarim kanyak, aliklikam ti agala iti di mo kukwa. Sige, manang. Ikarigatak alabanan daytoy kababalin ko. Nasayaat no kasta. Napatag ka kada kami. Iso at tulungan mo't day tabagim ading ko. Disiplinaam day tabagim. Maaramid ko nga tama, manang. Adamot laeng kan kaday tano kayat mo. Ikagumaam aliklikan ti agala iti saan mo ako kwa. Anya ka di ti alaem a kurso inton agenrol ka iti kolehiyaw. Sa anak pa'y anak ka desisyon, nanang. Matikaw iti kurso. Masapol nga agdesisyon kan. Taumadan ti panag-i-enroll. Dua nga min ti pagpilpilyak a pagbalinan, nanang. No saan a psychologist, psychiatrist. Ay, kabailan tayo kaniday ta a kurso, anak ka. Nagnginasamay. Padasag ti agtrabaho, taing inutak ti agadal, nanang. Saan ka ding ad-adda ang mabayag ti panagadal mo, no kasta? Ano sa kun Adamot dagiti tarakin nyo ababoy. O di ilako yun to. Isupay ang makatulong kanyak iti panagadal ko. Dahiyar arungain ko ngayon ka, Soledad. Awan ka di pa yung namnamag? Pangasin pa di ata ka siyanak. Tapno di mo mat ko na. Adda namnamam. Ngam saan kumapay nga ita? Ikanak pa'y iti sumagmamano agundaway. Maragsakanak. Taada nga rot namnamakin ka. Makitak ngamin anapingat ka na simpat ka. Kaskan ka ti arapaap ko nga agbalin ang makatakunaynay ko iti biyag, Willie. Pakaragsakak lao na ti panangibagam nga at namnamak. Ay ayatin ka unay, Soledad. Itata nakaturpos kan iti senior high. Ikarigatan ka pagtuluyan iti syudad. Tawan kat nga rod ti universidad dito'y ili tayo. Agpaiso a pagtuluyan nak, manang. Wan ading ko, ikagumaak. Ngam ikarim nga igaud mo ti agadal. Amumat abasit laang ti sweldo akas crew ti fast food dito'y ili tayo. Agabangak nga rod ijay syudad, manang. Wan alangan mat nga ag-commute ka kat medyo adayo. Agbalinak mat nga rod a city girl, manang. Ngam agadal ti papanam ijay, saan kat ama panagpasyar. Di mo ko masayangan ti rigat ko amang papaadal kan ka. Yamanak, tauray basit ti sweldom ako nam. Pagadalan nak ijay syudad, manang. Nanang, adda na kadamagak nga agadal kanumat ni Verna ijay syudad. Hindi ka di sulidad ti magpaadal. Saan mo ta makatrabaho ni tatang na? Tanakaro ti rayuma na, kan agtagibalay mo't ni nanang na. Isu siguro nanang. Imbag kada kayo taado ti baboy yo. Kan adapay trabaho ni tatang. Sige,
Tamapan kanto itulod ije terminal ti boss. Taag pasyudad ka amapanag-enroll. Dito yan ti pagtugawam. Iti unag ti boss nga agpasyudad. Makitam ka diti imunag, nanang. Daver na. Kan manang solidad. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Puclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsabat da Verna kan Fe iti dalan. Kat impungot kan kinaramutan ni Verna ni Fe. Indarumdang arod ni Verna kat nagmulta. Nabainan ni Verna isuasaanan arimrimwar iti kwartuna. Inayayo mat ni Solidad. Babaan iti panangyakar na iti sabali a pagadalan. Tapno matulungan dang agbaliw. Imbaga na apagtuluyan na iti kolehiyo iti syudad. Iti mat terminal ti bus. Nagrana da Verna ken Fe. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay, dito yan ti pagtugawam. Dito'y unag ti boss nga agpasyudad. Nanang, makitayo ka diti imunag. Daver na. Kan manang solidad. Agpayso nga raw, amapan mo't ijay syudad day tangag tatakaw. Nalabit tadamot dakkel abag na. Pagabangan na nga tangay. Ay, ti amok kat adda kabagyan ti amana ijay syudad. Nalabit nga ijay nga agabang. Nalakla ka siguro ti abang da ijay. Imbag man taada kabagyan da ijay syudan. Apay ang nagrupangat ka man dito unag tibas. Jak sa makapagtepal. Kamatagsan ti rupa dagitagi na. Anya ka di man ti pagrurudam. Kita iti tugaw iti makanigid. Dafe kan ti inana. Saan ka manan nga agaramid iti pakadadaalam? Saan ka di amapan ka agadal? Saan ka kumamanan ang makiapa? Lapdam day tariknam. Awan tinasayat ang masakbayam no kastamlaeng. Ay anak ko, kita analaing dagita gamit mo Amangan no addan tumanan agpukaw. Nanang, saan ko nabaybay ang dagiti gamit ko? Rumbang lang. Di mo lamaw. Amangan no agtatakaw iti aglawlaw mo. Kaslada pang pangagan na. Pangaasim taliklikam ti makiapa. Awan pagbayad ko no mamulta ka manan. Wenan, makapasuron nga min dagita. Nang runa day tabakat. Ano sam, kasi ka ti makabasol. Disiplina am ti bagim ko nakmanan. Imo na ganti driver kan konduktor. Dandanin agrubot ti bus. Sige, tarumarak nga rodan. Agsingsingpat ka, Sige kita dagiti gamit mo tarumwara kon anak ko. Agandaran ti boss. Nanang, saan kayong agdanag? Suron kundi tabakat. Agpangpangag. Induron kon di tarwangan ti boss tapno may pasubsob. Naipalugan mo ka din ni Verna, anak ko. Wananang, amuyo ka di. Anaglugan mo't danana Eva kan Fe itibas? Agpasyudad nga tamat ni Eva, anak ko. Saan nanang? Nakitak nga imulog, kalpasan nga imulog ak mo't itibas. Kan inanawak itay ni Verna. Takayat na akamot ang dagiti agina. Ay unay lagi din ni Verna. Agaramid ka di manen iti paggastusan. Imbagak nga rod kan kuana, nga awan kwarta apagbayad ko nung mamulta manen, nanang. Imbaglakit din tarimwar iti kwarto na idi inayayom. Awan nga rod, nanang. Kan sapay kumaa, tamapagadal ko pa'y. Sapay manulaang mo ti sweldo. Mala, ila ko kunti kadaan na nakwentas ko. Taisupay nga aramaten na nga agadal.
Anya? Ni, sapay tawid jumot dayjay, nanang. Sana bali anak ko, basta mapag-adal talakit din. No addalaeng dito'y balay, awan tinasaya at amasakbayan na. Sapay addasadsadot na. Mapan kakadimanan iti ayan ti ararmam, bro. Wen bro, maring nasaya at timaganap ko ita. Narigat no sumuko akadagos bro. Wen, ket kumusta di kaya tayo atulungan? Ni Berna. Imalis mo iti pagadalan na. Iswa sa bali a pagadalan ti pagturpusan na. Di na kano kaya ti sumrek iti sigo na pagadadalan na. Iso nga niya akar ni solidad. Day tangarod ti imbaga ti kabsat na. Hindi may na impakada ti kabsat na. Madlaw ko anasingpat mo't day di ak solidad. Agpili ak ay ti saan anasingpat. Ha? Mamati ak iti pangas mo, bro. Ha? Hello, anak. Kumustan nga iti kolehyala? Ay saan ka kadimot lang amarigatan? Saan mo at, nanang? Nakitak ni Verna iti universidad nga ayan ko. Sa bali laang akurso ti alalaan na. Ay, anya ka di akurso ti alalaan na. Iti education building matinapanan na. Masigurado ka kinamaestra ti at adalan na. Kasta ka de. Imbag no di naman ang takawan dagiti kaadalan na ijay. Amok pa yun ngay, nanang. Gaya maktimay sa makitkita akaadalan na. Kat maamwak, no taktakawan na ida. Sige. Kat agan-anad ka dita. Kan agadal ka, anaimbag. Hello, Verna. Nakaawag ka mat. Kumusta ka ditan? Mababainak ditoy, tanagpipintas ti cellphone dagiti kaadalak. Idinto asyak ket kay padlang manang. Ano sambasitan, tati pagmatrikulam ti ad-ad na nga isakad ko. Umut-utang ak pa yun, no kas nga agbayad kay ti abang mo dita. Diyak pa yun iruruar ti cellphone ko dito'y pagadalan. Ano tap no makaadal ka? Makaawag ka lakit di, mabalinan. Iremedyong kumati-gumatang iti cellphone ko manang. Kasapulak unay. Gumatang kanto no da trabaho. No ita, awan pa'y ti igatang ko. O sige, bye. Daisamat kabsat mo ti mawag solidad. Wen tatang, marigrigatan da tao ang mangisaksakad iti panagadal na. Ibaganakit din nga igatangak ka no iti kabarbaro a cellphone na. Saan ka di a cellphone natin naramat na ngay mawag? Wen tatang, nga mabain ka no, ta isulaang ti keypad ti cellphone na. Kayat na ka no, jay touch screen. Igatangan nyo iti kayat na a cellphone. Ni, anya nga iti igatang ko tatang. Nang nangruna pa'y mo't nga ibirukak di pagmatrikula na. Dagiti babayadan na iti pagadalan. Kasanon, no iso lang agpaisaon ti sana touch screen ti cellphone na halaman. No kayat mo nga igatangan iti touchscreen a cellphone, mangted ka nga rod iti igatang. Mangin insulto ka kade. Amumat adyak makatrabaho. Amumot lang ayam asaan ka makatrabaho. Apay nga rod apanuynoyam ti kayat ti anak mo. Kat may sulangan tag cellphone iti kasjay. Ay, makatext kan makaawag lakit de, mabalinon. Saan ka day anang nangruna ti panagadal na? Saan nyo ang mawatan ti kasasaan na? Agpada kayo asaan ang makaawat. No adalakit di ited mo apaggatang iti baro a cellphone, ora mismo inak gumatang ang amawan mo. Apay analiday ka. Nada ka di may tulong ko? Dandaniman nga minan ti panagbabayad ni Verna iti pagadalan. Saan nga umanay ti kwarta? Tagimata nga kiti agas ni tatang. Pautangan ka, tadapay matkwartak dito eh. Agpaiso? Pautangan nak? Ada nga agpaiso kwarta ni nanang. Ngam no day di akanayon ti aramatan ni Verna, maibus sa dagos. Nagrigat nga paiso sa pulan ti kwarta. No adaman, nagbiit mo't na maibos. Nangrona, no saan nga amungan inutan. Day tangarod ti madlaw ko iti kabsat ko. Di na ammo ti agimpad.
nakagasgastador. Ada nakadiso a cellphone iti lamisaan. Awan tao. Kartengak nga alaan. Katrumuarak dito eh. Mapanak iti siyar. Tai katak adagos ti SIM card na. Partakak nga i-off. Tapno awan makaawag. Ang mga numadlaw da nga igam ko ti cellphone. Adamat lang ang cellphone ko sa bali. Pabaliwak to ti casing na. Kan isukat ko matan ti SIM card ko. I-reset ko adagos. I-delete ko amin na karga na. Malagip ko ngayon lakom ti kwintas mo. Gumatang ka iti cellphone ni Berna. Kat inton pa nagbabayad manen iti abang kan matrikulan. Mabalin na kaday apagbayad ti cellphone. Diyan sweldo ni Soledad ngay. Agsweldon tamanan Manumot lang ngay ti sweldo na. Awan lang arudon ti mabatbatikan kwa na. Tulungak mo't ata kaasi di anak mo. Nagadukat ng bagamon. Maibibos manen ti agas mo. Anya ngay ti gatang mo. Panunutan mo't manupay atawon nga agadal ni Verna. Saan ang makatawon laeng? Pasensya kan no naurnungan ti utang ko kan ka, Willie. Saan ka matasing-singiren? Apay amadanagan ka. Agyaman ak unay. Gapo iti kinaanos kan kinasingpat mo. Ad-addan anapatag ka unay kanya. Kasta ti panagayat ko kinka, Soledad. Sige. Sungbatan ka. Ngam kidawag asaan pa'y kumaakalay sa ti ibagam. No kasta... Ang malak, Soledad. Magkating naman nga isala. Ay, hindi nagpagkatan. Ang mga numaimbatan nak. Saan ka amay patan? Napigsak amang bagkatkin ka. Apo! Aginggat lapayag ti isam mo, bro. Anya ka diti makagapaw. Talaga naragsakak. Ta sinong batam na kun ni Soledad. Oh, kaya't mo asawan. Da kayo ni tinasingpat abalasang? Congrats, bro. Puan bro, nakamin. Si Kaman tinataar. Ada ka din napasungbat mo at bro. Si kamot, bro. Kasano ko mga da mapasungbat ka, bro? Kahit jakmat masango ti agaram. Kahit mo ka ti malakaya na baro. Baak kun kunadan tukin kan. Ay, agar maktumat tapno sa anak amalakayan abaro. Mangkit akto iti mistisa. Wano tay Amerikana. Imbaglakit din. Tanala enjoy technician anang baliw kadagiti linaon ti cellphone. Inikat na amin. Mga ramidak iti Facebook account ko. Tag Facebook ak manmet. Jak pay laeng mapanidya pagadalan. Nagganas kayam tag Facebook. Ado ti maam-am mo no maki-Facebook friend ka. Nagmayatan. Hello, anak. Nalpas ka din ti examen niyo? Nanang. Madamag ko man. Adda ka didita ni Verna? Saan ka day nga agad adal mo't dita syudad? Diyak namin makitkita. Dinamag ko iti kaklase na. Kat saan ka nung matasumsumrak? Awan mo't ti makitkitak dita oy. Apay nga taasan asumsumrak ako na ti kaadalan na. Asidig kami ngamin iti kwarto diti boarding house. Iso madamag ko no daduma. Diyak mo't makitkita dito'y anak ka. Ay, diyak mo't ngamin mapmapan ija balay da. Apay nga taasan asumsumrak. Saan pa'y anak ka-examin? Ay, kasta ka day anak ka. Amang ano adalaang mo't napanan na. Apay nag-awit ka anak ko. Saan ka di nga da trabaho? Adan sa kano faulty wiring iti pasdak nga ayan ti trabaho minanang. Nauram ti pasdak. Kaya't mo asawan. Awanan trabaho, manak ko.
Huwag nga rod nang. Diyay pa'y mat fast food nga ayan ti pagtrabahuan mi tinapuuran. Ay, kasanuta yun nga yanak ko. Sapay basitan tinabati iti naglakwak iti kwintas ko. Kapilitan ang agsapulak iti sabali at trabaho, nanang. Adda tao. Ingkaman kita no asino anak ko. Wan nanang. Sino di... Ha? Willie? Agyaman nagtada ka dito eh. Idinadamag ko anauram ti pasdag, nagdanagag. Kasangsangkot na launay barok. Basta awak no apay asim ang pet. Tagayam, nauram ti pasdag nga ayan ti trabaho na. Agyaman tayo tawan na eraman na tao na. Wan mo't di barok. Kapilitan ngagbirok iti sabali at trabaho na. Adda kaluklok at fast food chain iti syudad, nana. Ha? Agpaiso? Adayo ijay syudad. Agabang manen iti pagyanan na no ijay barok. Saan ka di nga the boarding house ni Verna ijay, nana? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Review script T-13. T, episodes 1 to 3, begins with a word that sounds gentle but carries a very deep emotional meaning, peace. And in this story, peace is not presented as something easy. It is not just the absence of shouting, not just a quiet home, and not just people pretending that everything is fine. Real peace is much harder than that. Real peace requires truth, humility, forgiveness, and the courage to face wounds that people may have avoided for a long time. That is what makes Feel different from many other emotional dramas. The title itself already tells the audience that the story is not only about conflict. It is about what happens after conflict. It is about whether people can still find calm after pride has spoken too loudly, after relationships have been damaged, and after painful words have already left scars inside the heart. The first 3 episodes feel like the opening movement of a family and community drama where something has been unsettled for a while. The characters may be living ordinary lives, but underneath the surface there is tension. Maybe there are old misunderstandings. Maybe there are family members who have stopped speaking honestly. Maybe there are people who want peace, but do not know how to ask for it without admitting their own mistakes. That is one of the strongest emotional ideas in the story. Many people say they want peace, but not everyone is willing to pay the emotional cost of peace. Peace may require an apology. Peace may require someone to stop blaming others. Peace may require a person to listen to the side they have been avoiding. And sometimes, peace requires a family to admit that silence has not healed anything. Silence feels important, not the peaceful kind of silence, but the heavy kind. The kind of silence that happens when people are tired of arguing but still not healed. The kind of silence inside a house where everyone continues with daily life but no one truly feels close anymore. That kind of silence can be dangerous because it looks calm from the outside, but inside the relationship is slowly growing colder. That is why these early episodes are meaningful. They seem to ask the audience to look beyond appearances. A family can look complete and still be divided. A couple can live under the same roof and still feel far from each other. Neighbors can speak politely and still carry resentment. Peace is not proven by quietness. Peace is proven by the absence of bitterness. The story's emotional center likely comes from people who are trying to live with unresolved pain. Maybe one character wants to move forward, but another keeps holding on to the past. Maybe one person is ready to forgive, but another person is too proud to admit fault. Maybe one side believes they were wronged, while the other side believes they were misunderstood. That kind of emotional tension gives its depth. What makes the drama relatable is that the conflict does not need to be extreme. In real life, families are often broken not by one huge event, but by repeated small wounds. A harsh word, a broken promise, a misunderstanding that was never explained, a moment when someone needed support but received judgment instead. Over time, those small wounds become a wall. Seems to explore that wall. It asks what happens when people have lived with distance for so long that they begin to think distance is normal. They may still call each other family, they may still share meals, they may still attend gatherings, but emotionally something has changed, and the story asks whether that change can still be repaired.
This is where the title becomes powerful. Peace is not only something people hope for, it is something they must choose. It is a decision that must be made again and again, especially when pride wants to win. A person who wants peace must be willing to soften. A person who wants peace must be willing to hear painful truths. A person who wants peace must stop treating every conversation like a battle. Episodes 1 to 3 also show how pride can become the enemy of healing. Pride tells a person, do not apologize first. Pride says, you are the one who was hurt. Pride says, let them come to you. And while pride may protect someone's ego, it does not always protect the relationship. Sometimes pride keeps people apart longer than the original conflict ever should have. That is a very real lesson. Many families lose years because no one wants to be the first to speak gently. Many relationships become cold because both sides are waiting for the other to admit something. Many friendships disappear because people choose being right over being reconciled. Reminds us that peace often begins when one person becomes brave enough to lower their pride. But the story also does not suggest that peace means ignoring pain. That is important. Real peace is not pretending that nothing happened. It is not forcing someone to forgive before they are ready. It is not telling a hurt person to stay quiet just to avoid conflict. True peace must include honesty. Without honesty, peace becomes only performance. This gives the first 3 episodes a thoughtful emotional layer. The characters may want peace, but they must learn what kind of peace is real. A forced peace may keep people from shouting, but it will not heal the wound. A fake peace may protect reputation, but it will not restore trust. A true peace must face the truth, even when the truth is uncomfortable. The family element is likely central in this kind of tea story. Ilocano drama often carries strong themes of family, respect, responsibility, and community judgment. In those values may become part of the conflict. Older family members may expect respect. Younger people may want to be understood. One side may value tradition, while another side may be asking for emotional honesty. That difference can create tension, but it also creates the possibility of growth. The story becomes effective when it shows that respect should not only move in one direction. Children should respect parents, but parents should also listen to their children. A spouse should respect their partner, but respect must also include care and fairness. Neighbors should respect one another, but respect should not turn into silence when something wrong needs to be addressed. That makes a story about emotional maturity. It is not only about who apologizes. It is about whether people are willing to understand the harm they caused, even if they did not intend to cause it. Many conflicts continue because people say, I did not mean to hurt you, instead of asking, what did my actions do to you? That small difference matters. Episodes 1 to 3 may also use community pressure to make the conflict more complicated. In a close community, everyone has an opinion. People talk, compare, and judge. Sometimes they encourage peace, but sometimes they only add more tension. When private conflict becomes public conversation, people often become more defensive. They no longer want to heal, they want to protect their image. That is another strong point of the story. Peace becomes harder when people are worried about what others will say. A family may refuse to admit a problem because they do not want gossip. A person may hide their pain because they do not want to be judged. But hiding pain for the sake of public image is not peace. It is another form of suffering. Reminds us that healing should matter more than appearances. A peaceful-looking family is not the same as a healed family. A quiet relationship is not the same as a loving relationship. A polite community is not the same as a compassionate one. Real peace must be felt inside, not just seen outside. From a storytelling point of view, the first 3 episodes work as an emotional setup. They introduce the atmosphere, the people, and the unresolved tension. The audience begins to sense that there are wounds beneath the surface, and that sooner or later the characters will have to choose between continuing the silence or facing the truth. That slow build is effective because peace stories need emotional patience. If reconciliation happens too quickly, it feels shallow. But when the drama allows the pain to breathe, the audience understands why forgiveness is difficult. We understand why a character hesitates. We understand why someone is angry. We understand why peace cannot be rushed. The message of is especially meaningful because many people desire peace, but they are afraid of the conversation that must happen before peace arrives. They want the pain to disappear on its own. They want time to fix what honesty should fix. But time alone does not always heal. Sometimes time only teaches people how to live with distance. That is why the story matters. It reminds us that peace is an active choice. Someone must speak. Someone must listen. Someone must admit. Someone must forgive. Someone must decide that the relationship is more important than pride. Without those choices, peace remains only a word. The characters may not all be perfect, and that makes the story more believable.
A good peace story does not need perfect people. It needs wounded people who are still capable of change. It needs people who have made mistakes but still have the chance to grow. It needs people who are tired of conflict but must learn that peace cannot be built on denial. This is what gives the story hope. If the characters can face their wounds honestly, then peace becomes possible. Not easy, not immediate, but possible. And that possibility is what keeps the audience emotionally connected. We want to see whether pride will soften. We want to see whether the truth will be spoken. We want to see whether broken relationships can still find a way back to understanding. Overall, episodes 1 to 3 feel like a heartfelt opening to a drama about reconciliation, family wounds, and the difficult road toward inner peace. The title may sound gentle, but the emotional journey is serious. It reminds us that peace is not simply something people receive. It is something people must build, protect, and sometimes fight for through honesty and humility. The first 3 episodes are worth following because they introduce a theme that everyone can relate to. Every family has moments of misunderstanding. Every relationship faces tension. Every community has conflicts that need wisdom, not just noise. Gives those experiences a dramatic voice and asks the audience to think about their own lives. The strongest lesson is this: peace does not begin when everyone becomes silent. Peace begins when people finally become honest without trying to destroy one another. It begins when someone chooses understanding over pride, healing over image, and love over resentment. Before we end, let me ask you this. What is harder in a family conflict, saying sorry first, or forgiving someone who hurt you but never fully understood your pain? Share your thoughts in the comments. If you enjoyed this review, please give this video a like, subscribe to the channel, and turn on the notification bell so you will not miss our next tea review. Share this video with someone who loves meaningful Ilocano drama, and thank you for watching. See you again in the next story.